Salut Tundut, bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous parler de l'heure en breton. Comment dire l'heure? C'est pas forcément facile. Alors déjà, pour demander l'heure, on va dire pelleré. Quelle heure est-il? Et alors, ce à quoi il va falloir être capable de répondre. Alors, la bonne nouvelle, c'est qu'on compte les heures que de 1 à 12. La moins bonne nouvelle, c'est qu'en breton, les chiffres 2, 3 et 4 ont un féminin. Alors, pour vous expliquer rapidement, on va dire daubot, deux garçons, mais on dira dioublar, deux filles. Tri, fautre, trois garçons. Terre, flar, trois filles. Et poder, péwar, potre, péwar, fautre, quatre garçons. Poder, flar, quatre filles. Donc, une fois qu'on sait ça, ça s'applique à l'heure, qui également est féminin. Un heure, une heure. Diwer, deux heures. Terreur, trois heures. Poderer, quatre heures. Et après, c'est facile. Pemer, cinq heures. Huerer, six heures. Seizer, sept heures. Eizer, huit heures. Nower, 9h, Degger, 10h, Onegger, 11h. Midi va se dire Krejte et minuit va se dire Hanternons. Pour préciser, il est utile de dire Deuze Mintin, du matin, ou alors Goude Krejte, après-midi, Dabardé, du soir, ou Deuze Nons, de la nuit. Par exemple, Huerer Dabardé, voilà, c'est 18h. Huerer Deuze Mintin, 6h du matin. Pour dire l'heure pile, on peut utiliser plomb ou alors rick, par exemple, pemme rick, 17h, pétante. Akard pour dire le quart, hunter pour dire la demi et nemetkart pour dire moins quart. Alors quelques exemples pour vous montrer comment c'est simple. 18h55 par exemple, ça dira 16h nemetpemp, c'est-à-dire 7h moins 5. Ou alors 13h37, ça dira Diwer Nemet Tri Warnugan, ce qui veut dire 2h moins 23. Alors vous êtes quoi de décontenancé? Et là il y a justement un proverbe en breton qui dit Chom Egenu Warhwerer, Warhwerer Hunter, donc c'est rester la bouche bloquée sur 6h ou 6h30 même, donc c'est vraiment être décontenancé. Mais ne vous en faites pas, vous avez tout le temps, vous avez qu'à revoir la vidéo, apprendre tout ça par cœur, et vous y arriverez. Amzorzo, il y a le temps. Kenavo!